Nan dam cio hna maw? 2026 August ni 19 thawngpang thar rak ngaiṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawi ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Thantlang peng Hriangkhan khua ah nithla a luan cangmi sing 100 man hrawng eidin pawl an khangh. Chinram Thantlang peng Vailamtlang Hriangkhan khua ah August ni 16 ah khan khuabawi le mino upa hna hruainak in eidin le sii-ai zuarnak dawr kip ah zohfelnak an tuah i nithla luan cangmi sing 100 man hrawng eidin pawl an hmuh i an khangh kong ṭuanvo ngeitu nih nizan August ni 18 ah an chim. Ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun tualchung mi kan ngan a dam khawh nakhnga le eisual dinsual kan ton nakhnga lo atu bantuk in dawr kip ah zohfelnak kan tuah hi a si. Dawr thil le sii-ai pawl hi ramchung chuak lawng si loin India lei in an lakmi tete zong a um pah. Ṭuanvo ngeitu hna nih chekhlatnak kan tuahnak ahhin dawr ngeitu hna he i hmuhthiam lonak ti bantuk cu a um lem lo. Zapi ngandamnak ca he aa pehtlaimi a si ko caah ahopaoh kan i ralrin a herhmi a si. Nithla a luan cangmi paoh cu kan lak dih hna i kan khangh dih. A dihlak fonh sing 100 man hrawng a si lai ti kan zumh, tiah Lungmali Phuasa a chim. Cu bantuk ṭhiam in a luancia July ni 31 ah khan Tahtlang peng, Zahnak tlang, Thangzang khuathar ah khuabawi tlang hruainak in mino nih eidin zuarnak dawr kip ah zohfelnak an tuah i nithla a luan cangmi sing 30 man hrawng eidin an hmuh i hnawmhmannak hmun ah an khangh tiah kan theih. A liamcia 2025 kum July thla chung zongah khan Lautu hmunram ukhruaitu phu Lautu Ration People Administration LRPA nih Thantlang peng Hnaring khuapi chung dawr kip ah nithla a luanmi sii-ai le eidin tirawl pawl zohfelnak an rak tuah i nithla a luan cangmi paoh cu mei in an khangh dih tiah kan theih. Rikhodar khuapi SSPC ralkap nih nam an timh tiin thawngpang a leng nain atu tiang cu SSPC ralkap pawl an cawlcang rih lo. Chinram cozah chungtel CDF Hualngoram nih an humhakmi India Myanmar ramri Hualngoram hmunram Rikhodar khuapi cu SSPC ralkap nih nam ding in timhlamhnak an ngeih kong thawngpang a leng nain atu tiang ah hin cun SSPC ralkap pawl an cawlcang rih lo, tiah CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu pakhat nih nizan ah a chim. Atu tiang ah hin cun hika lei ah hin SSPC ralkap pawl rallam an sial rih lo. Ralkawng he pehtlai in an cawlcanghmi hmuh ding a um rih lem lo, tiah CDF Hualngoram ṭuanvo ngeitu pakhat nih Chin World Post ah a chim. Tualchung mi cheukhat le mawṭaw ngeitu cheukhat nih cun Rikhodar khuapi lei ah rallam sial ding in SSPC ralkap pawl phurtu ding ah Tidim khuapi tualchung mi hna mawṭaw 50 leng cu SSPC ralkap nih hramhram in an auh hna ruangah lungrethei ngai in an um hna, tiah August ni 17 ah khan an chim ve. SSPC ralkap nih Falam khuapi an lak khawh ṭhan hnu ah Falam Rikhodar pehtlaihnak lam pawl cu caan karlak chung rikhiah um loin an kham i Tidim khuapi in Rikhodar khuapi lei ah rallam sial an i timh ruangah cun a luancia August ni 12 zing ah khan Kale khuapi in Chinram chaklei ah SSPC ralkap thazaang tam ngai cu motor 17 in an rak kai tiah theih si. India Myanmar ramri chawletnak caah a biapi ngaimi Rikhodar khuapi cu CDF Hualngoram tal in Chinram cozah ralkap tangṭi phu hna nih a liamcia 2023 kum November ni 33 ah khan SSPC ralkap kut in an lak khawh i CDF Hualngoram nih. zatlang ukhruainak zong ṭha tein an kalpi cuahmah tiah kan theih. Mizoram ah kumruk ngakchia pakhat biakinn saknak ding khur an cawhmi ah a tla i a thi. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Hlimen sang ah khuasami Pu Zoritpuia fanu Zothansang i kumruk cu August ni 17 zan ah khan Salvation Army Khrihfabu biakinn saknak ding caah an cawhmi khur chungah a tla i a nunnak a liam kong Mizoram thawngzamhnak nih nizan ah an thanh. Hlimen sang YMA hruaitu nih cun Zothansangi hi zanlei sang ah khan mi inn a lennak in mi kedan aa den i a rak ṭin. Cu hnu ah amah kedan lak ding in a chuak ṭhan i inn a ṭin ti lo caah a chungkhar nih an kawl. Caan zeimawzat chung an kawl hnu zan suimilam 8 le cheu hrawng ah khan an inn pawng i Salvation Army Khrihfabu biakinn saknak ding caah an cawhmi inn tung khur chungah cun a ruak in an hmuh hi a si. Cu tungkhur cu a kau pah i pe thum hrawng a thuk tiah a chim. Inn tungkhur chung tlaknak in nunnak liammi Zothansangi ruak cu August ni 18 chun suimilam 12 ah khan an vui tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Kale khuapi in Falam kir a duhmi ralhrial hna caah mawṭaw an tawlrel ṭhan lai. Sagaing ramṭhen Kale khuapi in Chinram Falam khuapi ah kir a duhmi ralhrial hna caah tiin Falam Christian Minister Fellowship FCMF le Civil Society Organization CSO nih mawṭaw an tawlrel ṭhan lai i kir a duhmi paoh nih August ni 20 ni thawk in Central Chin Pawlpi zung ah min cazin pek khawh a si kong an thanh. Kale khuapi in Falam khuapi ah kir a duhmi paoh nih August ni 20 le 21 ah khin zing suimilam 9 in zanlei suimilam 3 tiang Central Chin Pawlpi sin ah min cazin pek khawh a si lai. Minung 60 tiang lawng cohlan an si lai i August 27 zing ah khin kir a si te lai. Minung pakhat nih bag thum lawng i ken khawh a si lai i August 26 zinglei suimilam 9 in zanlei suimilam 5 kar ah Central Chin Pawlpi zung ah nan thilri cu nan chiah dih lai. Falam khuapi chungah facang le thilri pawl man fawi tein zuar a si cang i facang le thilri dang pawl i phurh khawh a si lai lo. Cu pinah ralkap he aa pehtlaimi thilri pawl le dawr thil pawl zong i phurh chih khawh a si lai lo. Atu i kan tawlrelmi ah hin i tel ve a duhmi mawṭaw motorcycle pawl nih August 22 lan ah khin Central Chin Pawlpi zung ah cazin nan pek dih lai tiah Falam Christian Minister Fellowship FCMF le Civil Society Organization CSO nih cun an langhter. SSPC ralkap nih an uk khawh ṭhanmi Falam khuapi ah hin minung 12,000 hrawng khua an rak sa i atu tiang ah a kirmi zatuak 25 in 30 tiang lawng an si rih. Tualchung mi a tam deuh cu a ruang tampi ruangah an kir rih hna lo tiah Falam ralzaam hna bawmchantu phu sin in theih si. Kale khuapi innkhat hnu innkhat ah SSPC ralkap nih ralkap tlak dih ding in ca an pek hna. Kumtling lo mino hna cu biakamnak minsen an thutter hna. Sagaing ramṭhen Kale khuapi sang dihlak nawn ah SSPC ralkap le Immigration Lawaka zung rianṭuan pawl nih chungkhar cazin kan check an i titer i mino hna ralkap tlak a cuzaami paoh an min cazin an lak hna kong Kale khuapi thawnglaknak hrampi nih nizan ah an chim. Kum 18 in kum 35 kar tualchung mi hna cu an min cazin he an inn ah an luhhnawh hna i ralkap tlakter hna ding in ca an pek hna. Cun kum tlinglo mino hna zong biakamnak minsen an thutter hna. A poi taktakmi pakhat cu ramkhel case in tlaih a tong i kum caan sau thongthlak a tongmi hna zong an nulepa thonginn ah an kalter hna i kalpinak catlap an lakter hna. Kan fale khua le bang ahcun ralkap tlakter dingah min cazin an lakmi chungah thi cangmi minung pathum zong an i tel. A thi cangmi an si tiin chimh zongah an zum lo. Ramleng i a um cangmi hna zong an passport kan hmu u, tlungter hna u ti phun khin mi an ti. Chinmi Aungsi sang ah Chin mino pahnih zong an tlaih hna. Atu hi a hlan nakin an hrang deuh chin lengmang i an sual chin lengmang tiah Kalay khuapi tualchungmi pakhat nih Khnongtum ah a chim. SSPC ralkap President Min Aung Hlaing nih ram mino ralkap tlak dih ding timi phung pehzulh in kan kalpi lai tiin Union Parliament Pyithangsu Hluttaw i a chim hnu ah Kalaymyo ah rawt a tongmi voidang nakin an tam deuh. Tangkua kai liomi siangngakchia pakhat zong tanghra a dih bak in SSPC ralkap ah tlak colh ding in biakamnak he minsen an thutter tiah theih si. Kalay khuapi i a ummi Aungtasa sang, Chiangmi Aungsi sang, Nyaungpinta sang, Mingla Uyin sang, Aungmi Man sang, Aungmingla sang le Kanpale sang ah SSPC ralkap le Immigration Lawaka zung rianṭuan pawl nih innkhat hnu innkhat ah luhhnawh in atu bantuk in ralkap tlakter dih ding ah caan pek hna hi a si tiah kan theih. Shan ramkulh um KIA nih an gate ah a dir duh lomi tualchungmi pakhat meithal in an kah ruangah tualchungmi nih an gate an hrawhpiak hna. Shan ramkulh chaklei Muse Nangkhan lampi cung i a ummi Kachin ralkap KIA gate ah a dir duh lomi tualchungmi pa pakhat cu KIA ralkap pakhat nih meithal in a kah i hliamhma a tuar caah tualchungmi nih KIA gate cu an hrawhpiak hna kong Shan ramkulh thawngzamhnak nih an thanh. Nizan August ni 18 zinglei suimilam 10 hrawng ah khan Muse peng Nanlain le Nanlam khuakar i a ummi Kachin ralkap KIA gate ah KIA ralkap pawl nih aa chawkmi tualchungmi chekhlatnak an tuah hna lioah dir duh loin a kalmi mawṭaw pakhat cu meithal in an kah tiah theih si. Mawṭaw in a kalmi tualchungmi pa pakhat cu KIA gate ah a dir duh lo i a lanh ruangah KIA ralkap pakhat nih meithal in a kah. A liang pahnih ah hin meithal kuan nih a khen i hliamhma a tuar. Cu ruangah cuka KIA gate pawng i a ummi tualchungmi nih duhlonak an langhter i an gate cu an va hrawhpiak hna tiah Shan ramkulh thawngzamhnak nih cun an langhter. KIA nih an kahmi pa pakhat cu Nansang khuami a si i atu hi Shweli khuapi ah aa thlopbul cuahmah. Atu bantuk in tualchungmi a kaptu KIA ralkap pakhat cu fakpi in dantatnak pek ding in tualchungmi nih nawlnak an tuah i duhlonak an langhter tiah theih a si. Muse peng Nanlain le Nanlam khuakar ah hin a luancia July nihnih ni thawk khan Kachin ralkap KIA nih chegate an ser i cuka gate a palmi tualchungmi paoh cu chekhlatnak an tuah hna tiah theih a si. Kachin kahdohnak ah SSPC ralkap le an kuttang SNA ralkap pasarih leng an thi i hnu an pil. Kachin ramkulh Mukang peng Innchin khua ah SSPC ralkap an kuttang Shanmi Nationality Army SNA fonh le Kachin ralkap KIA ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak a fak i SSPC ralkap le an kuttang SNA ralkap pasarih an thih pinah hriamnam zeimawzat zong KIA ṭangṭi phu nih an lak chih khawh kong Kachin thawnglaknak hrampi nih an chim. Nizan August ni 18 zinglei suimilam 4 hrawng ah khan Injin khua ah umhmun a khuarmi SSPC ralkap le an kuttang Shanni Nationalities Army SNA fonh cu KIA hruaimi dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah hin SSPC ralkap le SNA lei in pasarih leng an thi i hliamtuarmi zong an tam ngai caah SSPC ralkap lei cu Sakakha pathum lei ah hnu an pil ṭhan. SSPC ralkap lei in a thimi ruak pathum, meithal zun hnih le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu nih kan lak chih khawh i hnu a pilmi SSPC ralkap le an kuttang SNA ralkap pawl nih anmah lei a thimi ruak pali an rawt hna lio zong kan hmuh khawh. Atu nakin SSPC ralkap le SNA ralkap a thimi cazin hi a tam deuh lai ti kan zumh tiah Kachin thawnglaknak hrampi nih cun an chim. Injingkong khua hi Mungim Mukong tlanglawng lampi pawngah a ummi khua pakhat a si i tukum May thla thawkka khan SSPC ralkap le an kuttang SNA ralkap fonh nih an luhhnawh i khuabawi phungki pakhat le tualchung mi cheukhat an tlaih hna pinah cuka ahcun umhmun an khuar tiah theih a si. KNU Brigade panga hmunram kahdohnak ah SSPC ralkap 14 an thi. Karen National Union KNU Brigade panga hmunram a simi Hapon pengkomh chungah SSPC ralkap le Karen National Liberation Army KNLA ṭangṭi phu kar ah kahdohnak fak i SSPC ralkap 14 an thih kong KNU Brigade panga nih nizan ah an thanh. August nikhat in ni 15 tiang lawngah khan KNU Brigade panga hmunram a simi Hapon pengkomh chungah KNLA ṭangṭi phu le SSPC ralkap kar ah kahdohnak voi 51 tiang a chuak. Cu kahdohnak caan chungah cun SSPC ralkap 14 an thi i minung 23 nih hliamhma an tuar. Kaphnih kar kahdohnak ah hin KNLA ṭangṭi phu lei in ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung pakhat hliamhma a tuar ve. Cu kahdohnak ah cun SSPC ralkap nih Patrol vanlawng in voi 65 le jet fighter in voi 16 bomb an thlak chih pinah timhciammam tein tualchung mi an nunnak khua pawl ah 120 mm hriamngan lung 33, 70 mm hriamngan lung thum, 81 mm hriamngan lung 90 le hriamngan dang pawl zong duh paoh in an kah ruangah tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung pariat nih hliamhma an tuar. Cun tualchung mi umnak inn pahnih zong a rawk tiah Karen National Union KNU Brigade panga nih cun an langhter. Laklawng peng ah SSPC ralkap nih hriamngan an kah i tualchung mi pahnih an thi. Tanintari ramṭhen Laklawng peng ah SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah tualchung mi pahnih an nunnak a liam i ngakchia pakhat nih hliamhma tuar kong tualchung mi nih an chim. Nizan August ni 18 zinglei suimilam 10:58 hrawng ah khan Chausin khua ah Khalaya 104 Battalion in SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah sualnak ngei lo tualchung mi pahnih an nunnak a liam i ngakchia pakhat nih hliamhma a tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in a luancia July thla chung zongah khan Laklawng peng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih khuate pathum i a ummi tualchung mi hna innlo an khanghpiak hna pinah sualnak ngei lo tualchung mi pathum zong an tlaih hna hnuah tuksapur in an thah hna kong theih si. Malaysia ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi pariat an tlaih hna. A dang Myanmar rammi 100 zong Yangon khuapi ah an kuat ṭhan hna. Malaysia Kelantan ramkulh Kelantan tiva in phungning loin a lutmi Myanmar rammi pariat le a dang ramdangmi 12 tiin an dihlak fonh minung 20 an tlaih hna kong le Johor ramkulh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 100 cu Yangon khuapi ah an kuat ṭhan hna kong. Malaysia nawlngeitu pawl nih nizan August ni 18 ah an thanh. Kalatan ramkulh nih a hlankan in thawngpang an theih caah August ni 12 in 14 tiangah khan Kuala Besar khua pawng Kalatan tiva i a kalmi tilawng pawl cu an dirter hna i checkhlanak an tuah hna. Cu hnu ah pa panga le nu pathum tiin Myanmar rammi pariat, India rammi pathum, Sri Lanka rammi pakhat le Indonesia rammi pariat tiin an dihlak fonh minung pariat an tlaih hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Malaysia ah phungning loin a lut i tlaih a tongmi hna chungin Johor ramkulh Nanas thonginn ah thong an thlakmi hna Myanmar rammi 100, Thailand rammi pasarih, Vietnam rammi pathum le Taluk rammi pathum tiin an dihlak fonh minung 113 cu August thla a zarhhnihnak ah khan anmah le an ram cio ah kuat ṭhan an si tiah Johor ramkulh Immigration zung nih an langhter. Malaysia nawlngeitu pawl nih anmah le an ram cio ah an kuat ṭhanmi ramdangmi hna hi Malaysia ram chungah an luh khawh ti nakhnga lo minchiatnak cazin ah an min an khumh hna tiah Malaysia nawlngeitu pawl nih an thanhmi in theih a si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling.